mongina Serebina. Joningo tera tigantero mongina Serebina. Morio simeo kaya nyari bari santo ijuni. Morio simeo kaya nyari bari santo ijuni. Nina Josefu makori toma sinyairo na maki. Nina Josefu makori toma sinyairo na maki. Omba Okeo kerugo amona Lucia mora. Omba Okeo kerugo amona Lucia mora. Bana mama minto bokongo ga bwate miaka yonsio bana ba yebo spi ai bolete tole twes tubona toka babantu 18 lakini 18 lakini bano pati mbaya alingo nyora bana bakoraki basira no muchi na mama mino karo muchi umate no munyagitali era no munyagitali ekiagara nangoranga mama nyoro no mwana bana bali kubobe otuo motega yani oganda guchiga igotakuna oba rwari bagwenda yes igo mama mino karororo no munyagitali tukolera sana kinere choni achite mapema mwamura ba performance mwamura alia bona twese wangu minyako tuchikorora John Ariisi ningo bona kere twachitwaika tukonya kobaiga bona tukikanange roche am social nande tukaikanango ngakino mugambio bado no mugambi nale no mugambi bone sani na ende kabe sani ngenchene abanta abange bakayigora na ndo mundana kubori bono lima mo minotel nere bone kana ko bange gona gotoinyoria yana gotoma gombo gwikira bono iga sani etiana ko era bwanzu egentonge sangino ke bogambi abantu ngorora bale ngabogambi gwika egwe egentogete egera aticherere egentogete lakini ekero begete iga open bono roche kayuja kwa rugento ekiagera bagaka bali mwikara star no mule motebe nganyara bena rogose to mugambi yes basi abagusiba minto na ikire chinsemo kyanyari bari masaba ensemo ya ichuni teli chuni mono lakini nigere ensemo ya kiwa ikire angena mabuko bwo omugaka Simeon Okeo bwo mongina Serebina Kemuma basi oriyo teretu na choni alisio sababu esani ya teretu around 1994 lakini mpaka bono iganige bwato bwansu kere sani yoko nyetegera nigere sani ya mayanda choni alisio sababu aterete abagusiba minto nigo tokobaligia twabanyora twanyolire Mark twanyolire na Christopher abana ba Serebina abana bomongina Serebina Kemuma nuotolega lero nigo totete toisaranse na barabwo batwerese igoro yesani ye yatubugire myaka emenge na kubwa mono batotebi igoro ya choni alisio sababu na kiesani ya teretwe Tigantero mongina Serebina. Joningo tera tigantero mongina Serebina. Morio simeo kaya nyari bari santo ijuni. Morio simeo kaya nyari bari santo ijuni. Nina Josefu makori toma sinyairo na maki. Nina Josefu makori toma sinyairo na maki. Omba Okeo kerugo amona Lucia mora. Omba Okeo kerugo amona Lucia mora. Kidogo umugambi enje Mark ndugu Christopher na habari sana ora gwatonyor for some time gwatomiri from last year negendo keke orango baligia no okobaye sani ya mamumino ya teretwe that has been there for over 20 years etana kotokotera etana kwero bwansu kulingana ubuna ya teretu etutagete komanya omugano obwisani ye etete komanya ngakie sani ye ya teretu ekiagara abantu ngonye gubale banyanjite lakini bamanyiti Mark ningo bamanyiti Christopher ningo bamanyiti abana bomongina Serebina mbra yabaterira sesani lera nile no mogoko sana to isaransire 9 eli ntokwanire igoro ye sani ye Mark yes takete murigeria kamera eye tamote bya bagusi Mark ningo Christopher ningo Mark no mwana o Serebina Kemuma mongina bwa nchino yo bwa kabu maliba
tata nguru Simeon Okeo muri banera na chitagasira. Pole sana. Esani ebugete yabugete kerama mu minto asirete 1993. Chialengi tariki 14 umutinyo 8 1993. Bana kerama masira unatwa mwanjite mono. Ekatoka renga kiyo choni alisino musani ona sana. Twalinga kumira na karaoka. Twabamo twanyukomo twanywe soda Coca-Cola nero juni alingunyu. Bana gwetero kurende nchinaligete mugano uyu. Na batawite na mamu minta asirete na ndibuna arwalite pakesa igeta. Bana. Kristo. Yes sir. Totebia. Mama nje Kristo wanguru kwa lindo mbaye boke onde. Una mwigwete sani yo mama otelire. Mama yo twa mwanjite mono sana. Wana una arwalite naenda gatusumbwe miaka mingi sana. Akalie nibo agakora. Wana tukanyoranga kerarire ni bakorire. Akarara. Wana tukaranga kitora akore tobe tuko na kumuinyora. Wetire ndugu yana maki unakwana. Tukaranga tia tumubika se mbeo ase amatera. Ase junior Ariisi sababu unamubegete. Wana akaba kona kobaba kabana unagendera teiga. Wana to record yebe kono gutinyuria. Wow. Tiganko. Teithi kona kubuga toko na kukwana. Ayo mbaye bon. Ite Kristo mbaye. Omugambi. Tata. Ndeto tueresera omongi na Serebina Kemuma. Umuntu na kiurenge mamumino. Mamu minto galingo mongina galingo musibati umuracha. Kurubusikisa. Busikisa nande seitonsa. Taso tarwe tatambe yo mwabo mumanyu umuracha. Wana gacha saigan tunabo mubea. Taka gacha gasokaga. Wana mamu minto bokongu bwate miaka yonsio bana baye bospi aibulete tole twes tubona toka babantu 18 lakini 18 lakini bono pati mbaya alingo nyora bana bakoraki basira akonyora umwana osira ikagera tata kamunganyikurwa bakagenda Kericho. Bono Kericho ga tata no akabeire Kericho amasamba alinge no munyapara. Bono Kericho no tutukirete twensi tukanyora akanyora inka ikabona abane bari gusiranga inka bari ngusira. Bono akagenda Kericho aiga Kericho akanyora makoli minto ambaye nero monene utakiretwe. Alafu Thomas minto naro alafu naro nyairo minto naro roro nero mumuru gatatu nchino yokane Kristobo yo nero yo gatano na nero mukogoti sabamura nzobwato abaseke babire lemeli minto nero meli kirbo na rusina mura nero mukogoti minto bwana makoli yo minto na chagasira akabeiro mwami alingo korarangata na chagasira bono yorororo Thomas noale bono buno mumuro monene nyairo noale twese no tuli kai pole sana iso bono umongino mino bono kiraba ibora akabakinya buya atokine tubuya agatoire school buya twespinto chite school dalika to choiri bona bona takoba kuragira bono tubanyore kigasi umwe kumurera bona igana uburwere bwa mubwatete agataka kurwara bono no mukrasi atari gutenena agosoka gukisiko akobasuka bono tugatema kumurwati kire chonspi lakini tutwanyara bono gukajida ikice kidagasira tuatemete abwene nera ari matunda y'abana bayo lakini kabe pati mbaya akatonyora ina
kero kuniho batero batarakameza I think kera gwasogete umwaka uri na gwasogete na isi agosogetiga no gotera kware gotegera manya bamarika ko akuru asamazo kero ko nyora abantu n'ekika ko goteri boroje gotera angome kera ngo gotambwa bari na nayo uri no mamu mimi cyo nyizo sabanga tere abantu sinche tro chivuga sinega sinale ngokora bona abantu mbamanyite ngoyo mamu nitoteli kiagera na saviri gaige sublocation ya Mabuko uno mu assistant chief ase emiaka 28 bona nalita as an assistant chief senior assistant chief yes na work in the senior assistant chief na saviri for 28 years bona abantu bamanyite mamu nito nande nalenge namanyikende tuna abantu abangi nandane nemono gamanyira singi yobokongo mono bwalenge komanya no abantu bamuruta mabera nande garati kusira nande bone gatiga na bamabera yaro. How did you feel kina mwana mate uri bongo bongo kusoka ndani okubipa mu ukusoka kwana kokenda how do you feel to see like ukikoiwete kora mamu mino in that condition omate mamu no ekero awishi ebinto mbire bono bigugo chande nkore kera mamu minata iyo una bono nabo konyore sangine yange ngiyo buna to ko mamu mino kwanyora to konyara gukora ki to konyara to bwati yo kugorera no muchi na mamu mino karo muchi umate no munyagitari era no munyagitari ekiagara nangoranga mama nyoro no mwana bana bari kubobe otuo motega yani oganda guchiga igotakuna oba rwari bagwenda yes igo mamu mino karororo no munyagitari tukorera sana nyambora kera sana iyo kuvuga igotoreri kero konyeigwa igotoreria tunyora bokongwa eterete tubuanga anyore mwanya bantu ringe gakya anyore ari ngotorera mabira na ntutorore mamu amwabere Mariko naye kamwira kisi jeno narubonera gasinya kamwira kisi jeno narubonera gasinya kamwira nainde kiribi boyo narabana gasinya kamwira nainde kiribi boyo narabana gasinya kamwira boyge kenyeji mamu bobo nagasira kamwira boyge kenyeji mamu bobo nagasira bono mukamwira kinyagitari kyonsi ntwamwirete bana my brother Tom oyo kavere Thomas na nyairo bamenyete Kilifi na baro bakarotika ba murusia bachiko marwali Kilifi usena bwena that's why Kilifi tinyagitari chirya Mombasa bano ekererega bateba sangine nabagusibale bateba osekonya kende ndagitokoroke kenyechi gukora ngento gitekira kira sokore takire kuri umungina bona igano tugukwana kingane kenyechi kigara ki igo mbirecha bikale to nyanyi amboli chiga takire egara kole abwena yes egasinya kirasi Christopher Chris bona no mokogoti o mama ngakio ote bono kero kora mamu mina yo mokogoti no mokogoti na buga mama bagujibanja mono kora mamu mino in that condition enche igombwato mwichano mono na se mama ge kora mama na mwanjite mono no ne kare ngo kore biasara kera okaria igalenge ko nyange ka enkoro sinja enkoro seria paka nangurete ngombe bono nkoranga no mwichano na mayanda sende ekero na nyorete nyumba ya atigira sende ataiyo inkaranga natwara ribagari nne sana na ndo bobo nne sana ase mamu mwintu nayo minta kwana na bokorra igente kiyo kwana tukumira tene yange ngiya lakini bono kwanya oranga taiyo rairire bono bonse no baite bagasira na bokoranga ne mechande menene goikira bono iga esani ebune ko na kubuga iga njero monter bande na iriru limya kemenge ekere na enko na okonyore ikubuga sega lime kubugi gwekere to na kubugi sene yabikirwe mana ko ngo bono ngai sobo na bate ayo imamu minto bono na baya lengi nje kibiri bono nje se abo mane ona gikira bono ngenda te kolera tindo je nimbo monto manene yo bana agotiro na agotire tindo je mwebe
tinkumweba umugambi Tata. abantu mbari babwate mamumu abo osa Bible pale moyo tetukwa na Bible pale moyo lakini wanafanya mchezo abatikete muibuliko bari kurenda muibuli inki ora abataibu nayo libono misiti omungi no gwetekanga nwarengega Egente ke umuralia taliboni gana abere ngukwana buna nabere mugambi emyaka yonse ase emyaka eyo egento nangete mono ase omonto okwaka ise gose okwaka ng'ina nkorarora nde omonto akoba bwangete abaibuli nkomokumi sana naende nabere ngotebia abanto ng'aki iga omokomochesera ase eng'encho akorete ki aro lakini ituko oranyorete iyo utachuta sana ekiagera mama omino karorora buna nakwana na omonyagitari abanto mbare okonyora bagotiga abababa babo gose mama omwabo gose obanchara eraragerete yanga tabwati lakini ekero akure bamanya korigia gose isere barigia etayi bamobekera esanduku enene sana nari bono bachoka mokora eki naki egento nangete nyona ase obogambe bwane igo nare ngosaba ng'aki omonto ancha iso ancha na abaibori bao kibaro banche egera bagotigera omwando kobua okoganya mpaka omoibori asire omanye komoreta na echigari chinyinge omorete komobekerete esuti eki na egento getari kongokia ase obogima bwane bwensi igo ekero nkoeta nyona ase ngoeta chituka kero kari gose ande onsiga inkorora eyange eng'e ase okonyora sangire ngoikore kwaumera omong'ina kobwekana mama omino kwarigeria ng'a oyo abwekaine mama pi lakini kwarengera nywa mama omino noo arenge inche nkorateba nyona riria arenge nankomogorera kera egento nyona riogo ria maino kera egento omobekere ekero abe omonto omuya bono nabwo obororo botware nkoro ng'aki torakore totware mama tonya komonyora ntomweba igo tinkonyara gokwana amang'ana mange ndatebe ng'a bari mobwate abaibori baino barende Pole sana bwana Mali. Kasira tare kumina inu mutinyo na nainu mwiwe. Kasira tare kumina inu mutinyo na nainu mwiwe. Umu designi na tatu ngaki bona kulire nibo. Waku designi na tatu yani mukoni kireke Rati kumuga kumwabo mari kamo na bana bande. Konyo mwako mino dio sirike era na remo Na bana bande. Mama teba kulira mamu mwa banjete mono. Mama teba kulira mamu mwa banjete mono. Yeah, abese wano sababu anengo bagira pole mwate bana kinabata chaba kule yeah bana bese mesha konyamo pole sana sogo sitato mino nonye nakwana ngama mo mino abuno mono ateresa tato mwabosire Mariko nje evirenkererio yokobeka mama omino ase esani ng'akibia chake kare nabere ngotegera chisani chiarisi sana emiaka ende bono nyo twanchanete na choni gotera chisani chiri bune chiari ngotera pelis moraga aria naende ndoche sinamanyora tiritangani mwa pelis nyata igakeroko bono tukamanyana nwara gocho wako musiki nangocho ako musiki ari igo sinanchete gocha keroko ari ritukuria chimamosi iga tuomerana bono yakagera rende tukanya kugamba nkamubori ng'aki ndakore na inche obeke mama ominto egeranya komonyora agaitaba agantebi tugaikaransa tukarika omogano ukamurikira omogano tukarika omogano igo kero kwamurikira omogano waka namurikira omogano ngacha nkanyora rende sani yasokire ayokarika omogano era akanyoire akagenda ayokeba inche ngeba bono kera ngocha koigwa esani ekobuga keroko aria barosi ayogweta ngoeta nari nachete koigwa riria nari nachete konyora esani ekobuga bono kera yabuga kera omonto bono banto bachaka gontebia esani ya mama omino yasokire tukagenda rero tugachi kogora chisani echi lakini kere kwanyegwete for the first time yamboketie amagombo
chambo kitia magombo tukarira sana riva kalio kogoka twachagite kurira ritang'ani bono bagaikara twacha kunye narabono bono Chris Yes. kere kwigwite sani ye yasokire for the first time nari kwanyigura kunyategerera how did you feel Amariga ngo nagocha egekora nyinyo konyene twabere ngona kwiba tuli lakini bono ikabanga ne kinyurio ngandra kunyura sana bone sani na ende kabe sani yengenchene abantu abange bakayigura na ndo muntu anakuboringa bono lima mu mino hotel nere bone kana ko bange gona gotunyuria yana gotoma gombo gwikira bono iga sani etiana kwara bwansu na botunyanchite egekora kona gotunyuri mamu minto epicha ya mama minu moja pato moja yabo enchiro bone gatora nyanyora tole to nyirigeri Eh. no to nyirigeri we want to see among no Serebina na kiare ko bono mark bono mumere na choni aliso sababu ntuma ite tokinete chingaki nsuchiete komorora bantu banki mpachiete kumerana na nere lakini no muntu usikire gusie sana no muntu musikio ekero konyotegerera no ko no muntu ya alikuwa mtu wa maana sana una yo muntu mwe saransi na choni aliso sababu ntake totwe picture na kichoni alizo sababu alikorolekana na kiale kukwana na kiale gukora ibintu byaye muntu kyolenge Johnny aliso sababu no musani ona igali ngo muntu mumwamu andu banjite gotere ni tukiga na ndo muntu muhororo na ndo tokurengera linga Johnny alisino na tere kwa ngo moronga no muntu tali mwana musiki lakini akara ikire studio kwa ma tokoranga kweli Johnny ngo tera ali go Johnny njena manyite no muntu muhororo na ndo muntu muya sana igo nyoleka tu alingo nyakuliko mugano uyu igalingo muntu muhororo talingo nyumaru soda alingo ya chonde soda yoka soda njina rote choni yakonyu tindo chiga konyomoro nyone tugelimo ya yes tindo chiga konyomoro soda gatu ngunyu koma igo nyuma taracha kero kati kwa mumanyite muko nyamuromerana chisani cha kwa maite lakini kuna keracha muracho ugo wako musiki bona abu no mwacha akakuma enga kinere choni ya chite mapema mwamura ba performance mwamura ali bona twestu wangu minya katuchikorora Johnny Ariisi ngo bona kere twachitwaika tukonya kobaiga bona tukikanange roche amsosho nande tukaikanango ngakino mugambi bado no mugambi nale no mugambi nde bono nacha keto mugambi 1994 kwa hiyo ni sani ne ya 1994 bono no nalingi nari bono uri kichana bono mokende ke mugambi yes Johnny is a friend of mine. Yolene kera sirete tualirite sana. I was there. No nalinga matanga. Ngo chita matanga. No nalinga matanga. Christopher ngwaro Johnny Ariisi sababu na nero. Njama ene so sibugana nje ntoro chine so sibugana. Otati ndena mwanjirite sanira nkora bungu mongino yo nkongitari. Ikagere kangusa sana. Bona ngwaje sani chiaye lakini ekera asira nje gatoka igona ngibisi na tijiti matangaye. Lakini goetera babaye mwana ya muno muiburi ya nyagwoka. Barabunkomera natwalenge kwa na inchi kingu na inga marwa ona inkobera mwamurabu chise chinyinge bona nyagwokere nkamuraba nyagwoka Thomas erenka muraba buya mono tukarabana mono na ina maduka mange karanka na kando montera na inkora eteni jireria gati kurwa chibirate guchimo ikonge na bona inkora ara nyagwoke lift na muira na mutigera ikonge na mutigera ikonge nyane karajite kondi yona nyorete no muntu umusani ona no muntu tumanyire Ariisi njibono asenje ndomene tibosya sobosyo lakini aba bandi barabo babonye gukana abandi babo nsongo musongo na abandi barunduru chine bono Ariisi karwarete nkwa gwetu na Ariisi narwarete osikwa chite kweguna okure asenje una tinyi gweti buya yakara chinga kinyigo na nkobere garime na gari yadirikiriki akarinje wate radio kwa ngotegera buya bono na njina itikungo okure ikone kere atuga kere kia matanga iga tuga musabaro biro monene bono nje na ngonyara guikana ni parking ngite tuga na no eba tacheno muno mochanga bantu batacheno muno mochanga bone gatuga ngana na nje ninde bishina riga na ngone yabanyeno maite manyene ta kugwanjira uruchi gari yo monyene wande nero kwa musabaro igo bono lende kere tu na ndo to ichanite ngana ende kia tusina no musani to etere ndugo yane na ndo tateru muchio na ndo muntu gotere to maite ganga mumuromi no ekara ino muntu komanyite imena isiko wana ruto aroche bube na ende gwikira bana tukuna kumunyora
Wow, Mark. Yes. Nkoigwete buna Ariisi orwarire? Ariisi kurwara nyore kera twarenge abakomo tarenge ebinto mbira tarenge korima mono kwangora ngatari koria arenge okana lakini tarenge omonto orenge serious kurwara yaya tarwarete katucha kung'a Ariisi nyagita buso nachete kung'a Ariisi nara admitted baada riria kego kera mutangasa chang'a Ariisi okure ense egatengecha keroke kaba kirase kero bono tokaba ebiroro bikaba twamokorete mochango keroka twakora emichango eminge sana Gakeroka so as a friend nabo twaroche bobe nkwarenga matanga. nonare Describe anga matanga aya. matanga kera twachete na abanto abange barenge aria matanga nyore nokogenda komorora gari arenge egasi enkong'u Togoika. nyore na chigari chiarenge sabekire gaichire togoika busiang'e arenge abanto baichire kera ase ebwatete ekongere na chigari chioka Chichire cha. chichire Emiaka eria. naende chigari chiri twarenge igo chiarenge mosabara korwa nyonguru keroka abanto bonsi pi barochi konge korwa amatanga onsi abanto abange batigete amatanga naye ya Ariisi bachiete Amatanga narabeire gusii gose arabe orakagere burange buna aria? yaya amatanga namanene arenge buna inche oria narengo ndatebe namanene mono arenge Eyie ekworoka ki? ekworoka obwanchani twabwate ase Ariisi twamosigete yes twamosigete mono Kero ogotegera chisani chia Ariisi gete gwategeire chionsi nochimanyete kero ogokombea na omosiki obo na abanamosiki bako nki oratebe? eki ndateba chisani chia ababugi baria abakoro ore Manyonjo na John Ariisi chiabwate obosemia barenge gotera ebinto bigosemia abanto bande gose bigogosemia buna ogokina gose eki obwanete gokora bono aba bono egento narora bare ebinto togotegerera tokobeka bamosiki ase abageni ba abanyoko biara bare ebinto binde mbiro bono twagateba ng'a digital bono intwe totari banto ba digital Muri gotegerera? torikonyara gobitegerera bono noro ase toikara ase togoteba tobekerwe ebinto buna bia abanyagwoka bagobeka bono mbuya bare bono ntagete goteba ng'a ase bari nyagwoka oyo ndatigete babo Charles Nyagwoka na abasani bare mpaka bono buna bono Charles Nyagwoka mpaka bono iga Mong'are Mong'are bonsi ni Mong'are keroka tokora abakomo Nyagwoka ngochare twomera nasa iga babuchoniere twabana barabwo so obosani mbogenderere obosani mbogenderere. Wow, bono kwatebire kwabeire omogambi for 28 years. Yes. You have gone for ndikwaenda retirement? 20 October 2022. Yes. So far, how is retirement taking you? Bono mbuya twakorire egasi ngotebia Nyasaye mbuya mono ekiagera koramanya abanto mpaka otabokie na egasi enkong'u ekiagera okogambera abanto abang'aini bakobwete mpaka obong'aini abasomu bakobwete mpaka obosomu so nkotebia Nyasaye mbuya mono ekiagera chisemi ang'ete narwa advice nondo onyebwata nabo ngumeng'oiraneri mbuya mono sana omonene tiga. It's not easy. You must have wisdom. Omonto komogambera obogambi ekero orisiko okoborora tofauti na ekero gwasoire ime naende okoborora tofauti omwanya banto na omwanya banto nondi taiyo omogambi ntagete goteba omogambi taiyo oisaine inche ase obogambi nakora nabo abande bakonya goteba oyo taisaini lakini siku sinafanya nini sinaenda igo naende narenge kweremia ase obogambi bwane nasoma egetabu buna Musa abwate abanto aba Musa abwate mbagogete abaisiraeli abo yaya nabo bakonya kuomona lakini orogenda ndwatenenete yaya nabo naeremeti igo abaisiraeli mbwate sabari tokagenda mpaka twaikire iga ngotebia Nyasaye mbuya mono kiagera nachagete kare nyaribari eye chire ibere chioka nyaribari Masaba na nyaribari Central twarenge abachifu babere omochifu Matundura no omochifu Nkoba Central Matundura Masaba twarenge aba assistant chief 8 bono twakare narwo tora aba assistant chief 46 46 abachifu 16
Obwate jurisdiction ni enene. Yes. Region ni enene okugambira abantu. Ekera narengo kwa active no muchifu narengo kurukeroka. Nagenda paka Masabu twachutumana abantu banyecheki. Ekera nkubanti gerete bune education chief. Tokugenda friends. Twagenda paka Masabu nyone barase muchifu narengo na Masabu. Yire distance ntambi sana. Oso muchifu mwasisa chifu nko bari. Ase master lingi ko mugambi master muino kegogi. So twara zamire ko gambira mwanya banti. Bono ntaka turiye kamera ligera ni chief. You're a retired chief. Turiye kamera ambara abaja kire gasi. Egasi megine bwati changamoto aseba inki uraba erese ingi bwente kokora elindi babe success bwa segasi ya bagokora yuboga. Ekera kwa iru bugambi number 1 goika umanya abantu kugambira class kibale standard kibale no kugani kwabo ngo koroki. Ekera kwa manyiro kugani kwabo koroki na ndumanye muchando kyore se application yo kugamba. Tu umanya kero umuntu egagera ondina abantu bande bagocha bagotebi mugambi arebe garenge goteba igateba no muishe to mukorera kende lakini uchake kugamba kiao kugambira omanyene etu kugamba kina so ase miaka tokombia yande twachikana gende erasima yando sie kamato yes na ndina lengo teba sengenchere kwanera bagambi bande ngaki Telivia, ekero kugambira omonto kino omotebi ng'akara agenda gochiari tokonachera. Beke kine saba gakaba bakenachi. Bagokora konacha. Batebi oyo ogosete ning'o saba ndaba ngogambira. Batebe kene. Nore bogengi bonde bono mbogocha. Lakini ekero gotebi omonto ng'abera aria, bise gochi moino turakwana. Igo bagochi okounereri gwagocha kwaba, naende obogengi bwaba ng'a omonto okonachirete kina nyarebe bachikogechana so omonto gatebigwe kene nchase obogambi bwane tintebeti omonto ng'agenda gochiari yaya tokonachira abwo erine nayo bwigwere bunegende orore mistake onyoro otakora iga nyarebe angagente kengechitia yes omonto ogenda gochiari gaisanegete ng'aki ekine kinonye nkiana chu nabwata amagoso ositi nabwate magoso omonto kogenda gari kasibogete erinde takogecha ate buna omogambi mark okora nigo ang'onerete egento sangino kebogambi abantu nkorora bare ng'abogambi goika egwe egento gete egera aticherere egento gete lakini ekero obegete iga open bono roche kayucha kwaru egento ekiagera abagaka bari moikara star no omore motebe ng'a nyarebe naro ogosete omogambi yes basi abagusi baminto buna twachagete nande twagekorire nigo tore omochio o Simeon Okeo omochio bwo mong'ina Serebina Kemuma oyotere tuna choni alisio sababu ase miaka emenga yaitire gotera kwabeire gogotogokia ase miaka emenga niyo maeta bono gochakera rero keroche gotegerera gotera oko no moroche makining'o no roche Kristo baning'o abana bamononye ntobomereti omochio Serebina gayati agatindikire mwana maate mwa Kristo maatare obore moboine bochakireta bochakirete kuru skuru kemuga paka ochiroche mpaka roche ikobona naye aso mokogoti no mong'ina bono no atindike bwane omong'ina bono no atindike ng'akinondikire bicha okorigeri basi abagusi baminto bono twabire no mogoko esani eri twanchite bono kere gochikobuga bono twamanyire buna abanyene mbarabi twamanyire makining'o twamanyire Kristo baning'o nonye bande bari nto banyoreti basi twaikire omochi o Serebina Kemuma basi tigatokorire esani eyo asante thank you so much Moses niri okoba kana mwanchikore no mongino minubia I think ono mocho umugambi you are blessed. Yeah, I'm blessed. Chris, you are blessed. Kabisa. Ama sisi naraitanitia. Naraya. Kero korere tu muiburi biya ebintu mbere biko gotegareria. Akona kugwete kurumaya. Asante sana. Mbia mono. Thank you so much. Barikiwa sana. Asante. Mbia mono. Thank you so much. Asante. Asante.